Ka de, ha. Koi thil khat kan doh nom a, na boi behseh lou va le. Question khat kan doh nom in tin. Ya chu, ji na nei tam ahilou le, ji na nei nai lou ham? Ka nei ta, chu kiti ham. Sei po po le chu. Ka nei ta e. Na nei ta na. Ahile, ji nei sa nei ya chu na. Ji nei hi nom am, ahilou le ham, ahilou le na kisih ji am, sei tong o. Ji nei chu ong, hoi langa nom te kei da. Ji nei, na ji nei ni a pat na chu na genthei kipat ni ta chu. Ahile, min la, ji nei ka ngah lal kei kei jong atam in nang la, anom poi na ti kit, ipi ti dan du ham? Aji chu, ji nei ngah lal lou kho. Jana seh seh ngah lal lou. Suna ding a gel pha lou ta chu. Isa me na toh de gel lou da. Ahile, hoiche ham na ji, na ji ham ta he? Ka ji um poi kei ka changa ka hung va he. Ahile, chu chu, ahile, thu khat nan doh beng o. Na jinun mi toh na ginmo kha e? Ei ginmo kha e, kei jong ka ginmo kha e. Ahile, na kitup tho da. Mi dang ho chu, i dei thu a noi jong kitham nom lou e o. Ahi chu, atuti lou ahile chu, i ji, hitia chu kitip lou ahile, i jinun i ginmo thei na. Ei jong, i jinu jong kitup dia thu a chi jong le kho kisa kit lou chu. Nang na phat jeh a chun na jinu jong apha na gel jing na, chu nam dan chu na. Ahi chu, ei chu i lungthim jong hanang le, i jinu chu hilam khat a potdoh hanang le na. Kei lungthim chu nom lou de chu. Ei, i sina le mi jong sida kigel khat, ti khat um ti, na le mi pha kigel khat na. Um jat na le. Ji nei tam ahilou le gollhang nei ham? Gollhang kahi, ji ka nei nai lou. Na. Acha, acha. Kum ijat nei ta? Kum 22 kahi tua. Kum 22 na. Doma nei am? Ka nei chu. Nei na. Ahile, doma nei hi nom hi ham? Ahahna jong um, anopna jong um. Ahahna khat ga sei ta le. Ahahna chu na. Tita, thil, ei a bou kingaito talou na. I dongma nu a jong kingaito, achule, ipi ti ham, amaho insung mite ho, ipi pi ho na. Ngaito di tamtah um chu. I changa single life hi ahile chu. Eima own freedom hi ana. Kibang talou chu. Anopna khat tan sei. Anopna khat chu hile, i hahsat phat teng le jong ei support jing thei khat um na. Achule thil i tuna jouse a chu, ei kilhonpi ding khat um chu. Loi le pai te chu iti le, ipi ti ham. Phat sea chu kiloikhom thei lou na. Eima chu, i dongma khat, i partner khat iti chule, thil jouse a chu, kichi khom, kiloikhom na. Ti chu, aphatna khat ahi. Ahile, na dongma nu hi loyal tho nam, kitah tho nam? Na loyal val ti di ham. Ahile, loyal val khat ve test bol di ham. Iti na gel a? Iti test di ham. Prank call bol di, iti ham khat test. Idea khat sem ding. Kati dan chu mo. Example a chu, kei vel ham khat in ka kihoupi ding. Ti ahilou le. Nang bang chu dongma dang ka nei ta jong na ti thei na. Na i call ding na. Record bol ding i call ding. Neo no mo sa ho tunin, ahilou le, ka inkoten family arrange marriage abol le na, ahilou le, tin dongma dang ka nei ta ti. Chomcha 2-3 minute bol ding. Tale i seipi kit ding. Alo han doh masanga. Prank ahi tia seipi kit. Na thei am? No. Chana nan ko sap na, nan ngailu nam ti pa chu. Chana lo hang am ti chu ga call ding, ga test me me. Loudspeaker na, volume full. As nung upload diu ham che. Hello. Tha se. Hello. Na. Nungah khat in hel in tin na. Amel hoi tho chu. Ipi ka seipi di ba? Ei ha hel. Ha? Ei ha hel ba chu. Nungah khat in hel in tin na. Kei nung ka dei thim thim a. Kana nupi di ta. Tabera? Hello. Kana kingaipi di ta chu. Hello. Hello. Prank ei boi, prank. Min ei prank sa ne. Na lunghang am, na lunghang lou am ga ve. Prank kan bol loi boi, sopi na lung nom mo he no. Oi, Paite na ki prank la nong ka ti ya le. Nge, nge la. Ale ta ko ya. Ke khat ya. Ke khat nan dong ta ding ni o. Di ta ke sa no ni. Kolo pe, kolo pe. Sima simple ta ba tu kilo pe te pasal da de ko pon na. Ji nei sa ni ham ahilou le, gollhang ni ham? Ji ka nei. Ji nei ta. Ahile ji nei sa ni le, ji nei hi na kisih am ahilou le, ji nei anopna le ahahna, hin sei tong o chomcha. Nei dan dan sei tong o. Sih vang kisih hi na. Anopna um chu, min ahahna um chu he. I gollhang lai a tabang bang chu i jeng nalai. Ahilou le. Eima hin khum man nan kikhel lou na. Na kikhel lou na. Ti chu ya. Ahilou le. Akibang thim thim a, anopna le ahahna kibang thim a ti ya na. Anop diu a ni het khat toh, ahah diu a ni het khat. Khat khat ni sei tong. Anopna chu, ta ngai pon, ji cha toh kinung toh tam pon na. Chu ko nop min ahahna vang chu, ji le cha nei pha le chun sum le pai lang ji ya na. Ei ti sei da. Sum le pai chu neo khong pha sama chun i lunggel hi nop thei lou chu, i ji cha na. Kipa sah jou lou ding. Ti tabang khat na hon na. Mi nei nei, kinei sah jou lou ding na. Mi nei nei, kinei sah jou lou ding ti ho khat na. Sa khoi gel vang chu. Na ji tho sei vang mo ko ma ki ma cha kisei nom lou na. Hello sa. Chu yang a. Ta chai ni nan dong yo. Na ji nu in na control ji am na? Ei control lou. Ei vang a chun na. Imacha ei control lou. Ei vang a chu kichih thei ni ti tho jeng na. Kichih thei ni ti jeng na. Imacha vang cha tu chan gei control nai pu e. Mi a bang kha ko mi a ha control mai ya chu na. Ga do jeng na. A si jong. Nge kipa me wa ha. Control lou hi. I control lou va kichih thei va ti le na. Ajong i phat lam chu. Mi kimkhat chu kisei de ha, ki control lou va le. Cha cha na kin mo na um lou thei chun thil neo cha ko na na. Ei va. Kei anu vang chu control pu e. Ki control behseh vang phalou pe chu dik chan na. Apan pan a i kin sa tua le na. Nom jo chu. Kidam na, kidam na. He pu, thil khat kan doh ding o. Na kiman na am? Na kiman na chun na, na on na chun na. Na ji um nalai am? Um nalai. Oh. Ahile, na ji nei kal kum ijat tam? Kum 45. Asot mong mong ten na. Ahile, na ji nei hi, na ji nei a pat na hi, nop na sa na am ji nei hi, ji nei hi nop am? Anopna jong um, anopna lou jong um. Ahile, anopna lou khat in sei ta ro. Ji nei cha nei hi, ji, ima jouse kithungai na ima ho na, aum a le, anop e. Kithungai lou na aum a le, anop poi. Chun khat le ni nan dong thang ka ting na. Ni kimuto chu pamai ka sa na. Welcome. Welcome hi na. Welcome. Ahile, na kichen kan hol kum ijat tam sei hon do hao? Kum 14 ho nga, kum 15 ho ta. Ahile kum 15 dia chu, na khang hon dong dong sel lai na. Na hoi sel hon na, na ni ni hon. Ti vang a hi. Ama hoi lou a kei ka hoi na. Ahile, na jinu hi, na kichenpi, na kisih ji am o? Hi, kisih ti chu um chu la na. Ama toh ka kichen jing, ama toh ka kichen jing ta kisihna chu um lou. Ahin, mihem khat hina vang chu, thisan, kichen ti la chu i khang na. Akit jeh khun, thisan themkhat chu phuta ni bera kibol in. I ji dei mo ji a kisih ti vang chu ahi pon na. Thisan ji nei mo mo ti chu, ani kiji nei hi le ti na. Ti ta vang chu ahi thei lou ding thil in. Ahivang a chu i pu i pan a kisih lou jong chu ajeh e ti khat jong um ahi na. Seo tabang dan diu khat na chu ani ma sei thei, thupi tah sei thei chu hi dih lou na. Hi chu e bo. Kou nu khat dong ka tin na. Kou pa hin na dei mong mong nam? Ahilou le, nong guh doh tho ham, ahilou le, ipi tin nang kichenpi ham sei doh. Sei lou la ka. Ipi ka sei di tam? Ipi ka sei di tam? Ama hi na. Kha, Chassad ho hi a. Ama hi Jorhat a pat na hung a, i hung puidoh e chu Moreh a pat na hi. Jorhat a, ahung kile a chu i hung puidoh ti ni ta chu. Na dei tho nam? Ha, ka dei dan kei a pa Google chu ka hap hi chu ama hi. Kilou chu, nal jong nal iti na, hoi jong hoi kit e. Nge. Vasia pa sanga nal jo he kei a pa e. Kei hi ka inneipi in asei jin na. Chuti tah a chu, ita ahoi ati ding chu hilou, ahivang na gun na khat ahi. Acha, na gun chu na. Agun mama. Agun dan. Na kiginmo to ji hon nam ko nu dong o che masan na. Ko oi na ginmo kha ji am? Kei ji pa chu koiman dei lou di, kei ji a chu na. Ai ti a chu ka ginmo ji lou. Ka ginmo ji lou. Ta nan do thu hi na. Thu poimo tah khat ahi. Nupa kikah na, hiche thil neo cha cha a mi hi, ahilou beh a jong thil hi nupa kikah a boina sang. Thil dang dang a hi nupa kikah in compromise abei na. Hiche lang thu a hin, numei le pasal hi, thil neo cha khat a kona thil lentah a soh thei ji. Ahi chu numei hon jong athim a pen u chu ito tabang thu ho tabang na. Ahin keini nupa hi, ka jinu ka koma um jeh a ka phatseh pon na, ka kichat jeh a ka phatseh pon. Ahina hin seng e. Thil dang dang a vang chu mi min a, alhahsam na na. Ahilou le, eijong ilungkim lou na, mi min a um nante. Ahin hiche lampang a hin na. Ka pachatna khat chu, ama hin ginmona kiti um lou. Lungthim sel a, kei jong, aman itahsan jeh a chu, lungthim sel a, um jeh a kei jong, iti mong ma chu ama jong. Um nan chu um chu la, nungah gollhang ihi la, iloipa jong um chu la na. Tua chu papi hita chu jong le, loipa toh, kivop mai lou mun khat a iche jong le na, amu jong le. Na loi ho toh, ka loi ho toh ka che ti le, mai na bol lou e. Koi kho, kimkhat khu, um nan chu nungah gollhang hilai a chu ama jong loi le pai nei, kei jong ka nei chu na. Ahile tununga hi, ama loi le pai khat toh, pasal aloi le pai khat toh, akihou ham, akivop ham, cha dong khom ham, pheng khat ama le, langa pasal alung neo tah tah jong um ji na. Imacha lou chu, ahivang chu insunga kinah, na pansah na na, neo khat thu chong kin pop, kalse chu, aman jong ahilou jeh a chu lunghang, hilanga pa jong lunghang cheh cheh ti tabang na. Cheh a chu tabang thu a hi, eiho society sunga ka vet le, ahilou. Ahivanga hitabang kiginmo kiti pen pa hi na. Hiche hi, bol lou in aphai kati chu. Hichu, kiginmo pop ma le chun, kiginmo cheh cheh, aban ban na. Aban ban na, kiha ginmo cheh cheh, kilou cheh cheh tabang, ima le, ima kijou lhep tabang na. Ahi bou ve chi, nupa kikah ahi, ikichen a kichen kalse chu, kiginmo lou hel ding ahi. Hichu, ama dinga jong kei aji, kei dinga ama aji kei tan na. Hichu vannoi in ahet nei tan, chua kiginmo vang chu kin ka dei poi. Nge, nge, nge. Okay, na.